Om Swastiastu. Perkenalkan, saya Putu Tata Arta Cipta Dewi dengan NIM P071 2022 2013 dari kelas 1A. Jadi pada video kali ini saya akan menunjukkan yaitu cara etika batuk yang efektif dan juga cara mencuci tangan yang baik dan benar. Untuk etika batuk yang efektif itu yang pertama yaitu dengan cara kita menggunakan masker. Setelah menggunakan masker, di sini saya akan memperhatikan juga cara batuk yang efektif, yaitu dengan cara satu tangan menyentuh ulu hati, satu tangan diletakkan di atas dada, lalu badan sedikit dicondongkan ke depan dan tarik nafas yang dalam selama kurang lebih 3 detik. Lalu setelah itu bisa melakukan batuk. Oke. Lalu langkah yang kedua yaitu dengan menggunakan area siku bagian dalam tangan kita. Misalnya seperti ini. Cara yang terakhir yaitu dengan cara menggunakan tisu. Lalu melakukan batuk, gunakan tisu untuk menutupi hidung dan mulut kita. Sekian yang bisa saya praktikkan. Terima kasih. Video berikutnya saya akan mempraktikkan cara mencuci tangan yang baik dan benar dengan 6 langkah. Yang pertama yaitu basahkan kedua telapak tangan dengan air yang mengalir. Letakkan sabun secukupnya. Setelah itu bilas tangannya. Setelah itu keringkan tangan menggunakan tisu. Setelah itu tutup keran menggunakan tisu yang kita gunakan tadi. Setelah itu buang tisu ke tempat sampah. Sekian video praktikum dari saya.